Monu Rabar Bagan National Highway lahar ni simi SK Para National Highway thangmani lahar belai no hamya kai samung khlaijakma bagwi amchaini lukurok waini wai khorang tisaibo haino hai samung hamya kai khlaijakmano twi khorang tisamani contractor Akash Pal bai case khlaijaknai hinwi sajakma bai kamini lukurok belai kha dulaijak tabuk. Bureau Report, North East Tripura. Khulumkha khajani takhuk tai bukhuk song, ang tongo norokni loge Sumendra Debbarma. North East Tripura habanokni bwkhaktwi khlaiwi, haino hai, Monu RD block bai khopjak, Rabar Bagan wngya khe ba, mo kamini mung hwnkhe, Boidomanik kamini, i kamini lukurok bisi kwdwkma jora romwi borokni sanmung tongmani wngya khe ba bongni dabi tongmani haste haphangni bwkhaktwi khlaiwi lahar rijakmani. Phiya ba bisi kaisa romwi i lahar samung khlaijakya. Ao, a kokno tongmungno rwksawi sana thangkha hwnkhe ang sak baithang 7-8 masni swkang je ani se yang bwskango kaisa kalbaro dui number khlaiwi wngya khe ba kwcham kalbar tuwi thepajakmano twiwi mangpili phunukmani hasteni lukurokno. Haino hai abo hai kheno yang ani ukulok bwkhago oro je kalbar khlaijakmani aroni lukurokni naimani wngkha o lahar bisi kwdwkma jora romwi borok manmani ba kaham khe samung khlaijak thung, wngya khe ba o lama jai khe khlaijak thung hinwi naimani. Phiya bo borokni sanmani hwnkha khe, tabuk o je samung manmani yagulo bo samung jai khe khlaijakya, wngya khe ba dui number khe khlaijakmani koktwma. Khajani takhuk tei bukhuk song je contractor wngya khe ba oro je samung khlai rinai, borokni tabuk kok silchamung hwnkhe abo se oroni tong kosong tongnai lukurok, oroni kamini lukurok se a samungno chajakyani bagwi phatirwi paikha hinwi kok silchajagwi tongo. Khajani takhuk tei bukhuk song kubui koktwma tamo, kubui tamo abono cherna bagwino ang North East Tripura habanokni bwkhaktwi khlai sokphaijak. Chwng oro phai khwnai mankha khajani takhuk tei bukhuk song, actually oro je samung khlai rinai contractor borok se dui number samung manjakmani yagulo borok se abono swbaiwi taisa kwtal khe khlaijaknani hinwi borok samungno romwi tongo hinwi chwng khwnai mankha. Twrwk twrwk phaidi kubui tamo tatal tamo abono chwng oro amchaini lukurok sinai nuknai, tangwi tini o samung ahai khe mwthakjagwi tonjakha, abono chwng mangpilini bwkhaktwi norokno phunuknani chai tongnai, kwrwnglainai oroni okra takhuk dara kisa nwng. Acha, dara, tini je norokni o amchai, borok bai borok thangmani o lahar. Belai khe hambai media rokno oro phaiwi o lamani beparno twiwi chwngno porichoi nana bagwi. O lamani problem hwnkhe obo wngkha, omo wngkha chini Boido Manik Rupini Para National High Road to hwnkhe chini yang Mathura Chakma jora do. 2.5 kilometer hai na, o lamani 2.5 kilometer chwng obo onek dirgo din dhori no wngya phano motamuti 1995 obo hai bosor wngkha o lama. Hwnkhe eto bosor chwng oro gari choli maya, borok delivery ba bemar semar koto podre pod bipod apon khe chwng gari dai maya. Hwnkhe koto bosorni simi chwng sanwi phaimang phangmang neta montri rok sao. He, election gana kha hwnkhe bua phunugwi chwngno mwnwiwi sao, ang phaikhe, chini sorkar phaikhe, ang kotor wngmang kha hwnkhe norokno sujug subida joto rwnai hinwi sa sawi oswk bosor tonkha, kintu ai phano manmani ukologo bua le koi chwng borokni chehera suda nukya. Hwnkhe aswk bosor khaimani pore o chwng tini manmani o lamano, hwnkhe borok tabuk pis lama hinwi je khlai tongmani bortomano, hwnkhe aboni logi culvert kaisa chikontia tongo, obo o nala botok korokma, obo khe norok bo video nadi. Hwnkhe o culvert manmani ukologo culvert kaisa swlam phaikha, borok khlai phaikha, hwnkhe no obo tamo khlaikha, hwnkhe o bo porimano culvert no borok dalai khaina nang. Bwswk MM bai chips bai bo dalai khaina nang. Ani mote bo hwnkhe chwng obo dalai mane bo bridge. Bridge se khobjago. Hwnkhe obo saka twi to koto gari kotor bo lainai, hilik bo lainai, heleng bo lainai, hwnkhe bo dirgo din tongna nang bo. 1 bosor, 2 bosor ba 2 mas pore konorwi thangnani obo hai jatiyo jinis ya. Obo to juge juge tong thangnani nangmani. Kintu o jinis no chwng nukha borok o dalai no khaimani borok Sukrobar ni phungo dalai khaio. Hwnkhe Robibar ni dino hwnkhe borok ni o dalai rwmani side wngkha je pisbuk rwmano borok swkak kha. Hwnkhe ang jokhon Robibar ni 12ta somoi ang jokhon bazar ni kiphilo nai naimani khe o dalai se asta kunu cement ni colour se kwrwi, ha colour wngwi tongo. Bachaui tongo ta, dalai rwbai drop ba. Hwnkhe ang kisa yak bai mihip nailangkha, naiyang ya tangwi naikha, colour no naiwi phurui phurui kwlai thango o je dalai rwmani. Hwnkhe ang parani borokno saka, obo to nai naigadi jotono rukurok, obo bomotwi khe dalai khaika. Hwnkhe tabuk bortomani ani nogo thangmani ayang obo tabuk dalai wng tongo, Goinama sora hinwi kaisa, oro dalai wng tongo, bo to aro to thangwi naikha, obo nai naimani kunu colour miliya, rakmani bo miliya. Hwnkhe chwng parani borok bachamani bo uklogo jara sinai nuknai rok bo saka obole pura soi soi duplicate. He, obole wngliya. Tangwi naima bai se phwrwi phwrwi kwlai thango. Hwnkha khe no chwng salaikha contractor no, contractor no saka chwng, "Dada, obo to chini obo lama, obo hai khe norok je dalai khaimani obole chwng mani liya, obono swbai tei waisa kwtal khaina wngthung." Hwnkhe o wngkha contractor saka, "Obo dalai swkakna phano chwng haino swkak maya, obo chwng Agartala o tamo center, oboni kaisa test ni center tongphu, hwnkhe obono twlangwi chwng test ma khairinai, aroni hoite order phaikhai, obo jodi full pokto kam swbaina nangya hwnkhe chwng obono swbai maya," hwnwi sao. Hwnkhe mas der mas moton, 2 mas moton tongkha, o kwcharo borok kam bondo khlaiwi. Er pore khe borok tamo test de khaikha, match de khaikha, abo to chwng chai maya. Er pore khe borok nijeno khud labour twi phaikha. Labour puila twi phaikha Chakma rokno, hatura kwrwi, kunu kwrwi borok sawa, are sadung, kunu osro kwrwi, thai kwrwi swbai maya hwnwi borok kiphilwi thangkha. Er pore Tripura jat tubukha, wansa tubukha, koto jat borok thangkha phaikha. Hwnkhe tabuk khe odek modek swbaiwi borok wngkha dalai khaina naio. Hwnkhe chwng contractor no wngkha khlaikha, saka. Hwnkhe jodio norok tabuk le obono swbaikha, thik ase. Hwnkhe tabuk kisa tin bak, char bage tin bak swbaikha, tai ek bak tongkho, swbai sukyakho. Obo khe kaham phu. Obo je swbaijakmani, abo borok da swbaikha wngya khe norok public da chajak wngwi swbaijak? Borok swbaio. Borok swbaio obono. Ang saka bwle labour borok tin jatiyo labour tubuinai swbai phaikha obono. He, labour twi phaio, batali kwrwi, hatura kwrwi swbai maya hwnwi thang paio. Hwnkhe tabuk khai borokni dusi tamo hwnwi sa chwngno, obo chwng se swbai hwnwi borok, parani borok se swbai hwnwi borok chwngno se ulta case rwna rok obo haini kok nongkhor tongo hwnwi chwng khwnao. Bujikha de? Hwnkhe abo tin jar jat je labour twi phaimani, o borokni bumung tai Aadhaar card, ration card check khai phunukna nangano, o parani borok de borok ya. Chwngno o je swbai phainai rokni borokni bumung sawi Aadhaar card, ration card chini bwskango phunukna nangano. Jodi borok chwngno case rina hwnkhe, bai o borok jodi bo Boidomani group ni parani hwnkhe 100 bak ni 100 bak chwng mani o je case khai ridi. Acha. Kintu o labour no borok puila proman khaina nangano. Bai khe borok swbai bai le tabuk chwngno sai tongba parani borokni wngkha o tei hinwi.